ka a fo ti kafoo, ŋa ali kontoŋ, kafoo moolu, ali be ɲaadii? Ali ye miŋ ne fo, ali be kuuliriŋ, ŋa ali bee kontoŋ. Tili buloo la time different o, aniŋ wulaaroo kaŋ na saayiŋ jaŋ, ŋa ali bee kontoŋ. Yoo, miŋ keta Congress kuwo ti, Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu be miŋ to. Yoo, APRC, North Alliance. Ali ŋa luŋ siŋ fuloo la, nunu i ka naa moolu japu. A luŋ Momodou Njie, ŋa a je kayitoolu ye safee, ka ye a safee le, a ka a tandi ko ate maŋ kayiti je. Aniŋ i ko i ye kayitoo samba ate yaa le. Ate le faŋo ɲaa ye kayitoo je feŋo bee ti. Bari niŋ i ye a je a be ɲiŋ ke kaŋ, aniŋ Adama Barrow niŋ Fabakary wolu lemu. I ye a loŋ Tombong Jatta, North Alliance, niŋ maŋ keloo wulindi nunu kaŋ niŋ bankoo kaŋ, nunu te tenkuŋ na. Kaatu Fabakary, ite maŋ patii tanteŋ. Moolu le ɲantoo loŋ ye IEC safee. A luŋ Momodou Njie safee. Patiyo mu Yaya Jammeh la patiyo le ti, ite tanteŋ. APRC mu President Jammeh la APRC le ti. Biriŋ ite bi taa jee, i bi taa too faliŋ na jee. Moo maŋ i bula a la, ite le taata i la criminalyaa ke, i niŋ i la cagoo, miŋ keta Famata Jakumpa wolu ti. Ali taata ali ye jee faliŋ, ali bee, ali la groupoo bee. Ali niŋ wo musundiŋolu le daa be wo diiloo kono, ali taata ali ye Yaya Jammeh too bondi a la APRC kayitoo bala, ali ye a too bondi jee. Moolu la ɲantoo lemu, ntelu fanaŋ ŋa a tandi ko APRC mu President Jammeh taa le ti, aniŋ ntelu be ate le nooma. Fabakary, ntelu be Babili Mansa le nooma. Ite le niŋ jaahiliyaa semboo warata, niŋ bankoo kuwo miŋ be keeriŋ niŋ Gambia kono, i maŋ tara wo ke kaŋ de. Ite be Yaya Jammeh le, i faa maŋ patii miŋ loo, i baa maŋ miŋ patii miŋ loo, moo miŋ ye a loŋ ko a ye i juwo kuu, a ye ali juwo kuu niŋ bankoo kaŋ. A ye kuu ɲiimaa bee ke ali, a ye kuu kendoo bee ke ali. Dankoto wo bota Gambia doroŋ, wo taata doroŋ, atelu ye a loŋ daliiloo miŋ ye a tinna a bota Gambia, Gambia bee ye a loŋ. Fo wo ko a la ko a ti naa la naŋ koteŋ te baŋ. Ite be wo le patiyo taa la miŋ na i bi taa dii la niŋ jaahiloo le miŋ keta Adama Barrow ti. Niŋ bankoo la tiiɲaŋo bee niŋ jaahiloo loŋ. Adama Barrow, Fabakary ite faŋo ye wo loŋ. Fabakary woto ite faŋo mu jaahiloo ti. Tombong Jatta. Billahi wallahi tallahi Fabakary, ali maŋ bee so la siimaa, ali be regret niŋ bankoo kaŋ. Bari n si a tandi le ko i lafita miŋ ke la. Congressoo miŋ ke la, pour ka Yaya Jammeh too bondi a la patiyo bala, pour ka Supreme Leader too niŋ ka a bee bondi ka everything miŋ President Jammeh la ye a ke APRC, ka a too bondi ka ite too ke APRC to, ka atelu la luwaa, atelu bi naa ali fansu luwaa miŋ loo la APRC, i too ke, ali be naa wo le ke la. Fabakary, i be i buu la le, i ye i la buwoyaa domo. A te baayi la muk. Ite, niŋ bankoo kaŋ niŋ a diyaata Ala ye. I be i buu la Gambia le, i ye i la buwoo domo, a luŋo bi naa la le. Inshallahu Rabbi, Ala la mansayaa kaŋ. Ite mu jaahili diŋo le ti. N ko, diŋ senentaa le ti. N baa foro, n faa foro, a maŋ moo ke foro ti, i faŋo jikoo, Fabakary. Tombong Jatta, i faŋo jikoo, wo le ɲanta i ke la foroo ti. Ali baa niŋ ali la foroyaa le, moo la haaju te wo to. Bari atelu mu diŋ jaahiloolu le ti, atelu ye naa moolu la patiyo taa, i pareeta miŋ na, ali ka taa fo Alieu Momodou Njie ka naa loo ka a fo ko ate maŋ kayitoo je. Wo be ke la noo ɲaadii le, anduŋ i taata le fo IEC ye kayitoo samba jee. Naata ate maŋ a je ɲaadii? A bee atelu le be a kuwo bee kooma. Bari Alieu Momodou Njie, aniŋ North Alliance, ali ŋa niŋ mekisoo ko, ŋa congressoo ŋa a ke. Niŋ n maŋ a ke, itelu fanaŋ kana a ke. Fabakary kana congressoo ke, niŋ n maŋ keloo wulindi nunu kamma niŋ bankoo kaŋ, a ye ke fo baa kiliŋo ti. Gambia bee ye a fo history ti, nunu te moolu respect la. Ali kana i bula jee, congressoo na moolu ye a ke, niŋ i ko ntelu te a ke la, itelu fanaŋ Fabakary kana a ke. Kaatu a jaahiloo, a tenteŋ patiyo niŋ ti. A lafita congressoo miŋ ke la, wo le niŋ ti ka Yaya too bondi APRC niŋ to. Because biriŋ last congressoo miŋ keta Biyam, ate too maŋ tara jee. Yaya Jammeh la kuwo bee, itelu naata bori, i taata wo too faliŋ IEC ɲaa wo ɲaa. Niŋ i ye a je i be congress kuwo to, pour ka naa naŋ ka Yaya too bondi a la patiyo to, Yaya patiyo luwaa miŋ fo ka a too bondi jee, pour APRC ye bondi Yaya Jammeh bulu automatically, a ye faa, a ye dii itelu la. Yaya te bankoo kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari ntelu la ɲantoo lemu, APRC diŋolu la ɲantoo lemu, n be ate le nooma. Ntelu lemu APRC ti, itelu mu jahannaba diŋolu le ti. So, niŋ jahannaba diŋolu, i maŋ i kalaŋolu loŋ, because doomi 419, doomi tapandaari, mada foka diŋolu, i maŋ i kalaŋolu loŋ ka moolu la feŋo taa, miŋ maŋ ke i taa ti, a maŋ ke i faa taa ti, a maŋ ke i faŋo taa ti. President Jammeh le nunu bee juwo kuu niŋ bankoo kaŋ. Niŋ jaahili diŋolu, Famata Jakumpolu niŋ caka kesoolu, wolu miŋ maŋ i kalaŋolu loŋ. A faa wolu niŋ moolu maŋ i kalaŋo loŋ, Jakumpa family biriŋ Yaya Jammeh maakoyoo miŋ ke nunu la Gambia, Gambia bee ye a loŋ. Fo biriŋ a bota niŋ bankoo kaŋ. Niŋ Baatara Lembe, biriŋ a be 2016. A be wo rawundi noo la Yaya Jammeh nuuma wo election waatoo, a jaakilimaa, biriŋ i niŋ karte fayoo ye telle karte bee duŋ ɲoŋ, i niŋ Bala Jakumpa wolu. A borita a taata sii Senegal TV, a ko Yaya jii mansayaa to. A jankadiŋ kesoo, a ye naa naŋ muru naŋ kotenke, a ka a fo moolu ye ko ate be APRC le. Famata Jakumpa. Niŋ baa semeriŋolu, ali be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ali ɲaa be ɲinnu la, i be tuluŋ na moolu la. Noto Alliance, ali ɲaa be ɲiŋ jaahiloolu la, i be tuluŋ na moolu la. N ko ali ŋa keloo le wulindi i kamma bankoo kaŋ, ali ŋa i kele. Ali niŋ Fabakary wolu la moolu kele, ali kana chance dii i la, ali ŋa i jankadiŋolu faraa. Tomboŋ Jaata faŋo bi taa kamma la ali suwolu kono Tallinding. Muŋ ne be keriŋ, ali kana naa ɲiŋ baa semeriŋolu ye moolu yabuga. Nte ɲinnu la kuwo niŋ ŋa, because ɲinnu mu jankadindiŋolu le ti. I maŋ ke feŋ ti, feŋ na feŋ ti. Fabakary jankadiŋo ye moolu la kodoo suuɲaa. Moolu ye i la kodoo ɲika ka a dii a la APRC, ka APRC diŋolu taa ka i manipulate. Ka moolu taa ka moolu 419, ka kodoo buusi moolu buloo kono. Kaatu a be Yaya Jammeh le kaŋ. Fabakary be kali la, a be kali la kiilaa la, a be kali la Ala la. A be wuliyaa fo la a daa la niŋ alifaatoo be ɲaameŋ. Ka APRC 419. A baa semeriŋo aniŋ ɲiŋ moolu, ate la kafoo bee, bee mu moo jankadiŋolu le ti. I ye wo ke moolu la jaŋ, moolu ka na kodoo ɲika ka a dii Fabakary la. A ye naa seeyaa fo ka kodoo taa Barrow fanaŋ bulu la, a ka a taa ntelu buloo kono. Fabakary ye wo ke moolu la, fo a pareeta, a ye taa Yaya tobondi kayitoo bala. A baa jankadiŋo, a ye naa sii kotenke moolu la bankoo kaŋ. A ye ko ntelu ta Congressoo, haa, n maŋ kayiti je, ŋa Alieu Momodou Njie be wo jankadiŋyaa kuma fo miŋ na. Ate Fabakary la daa bi jee. Ate la daa be a kuwo kono aniŋ Adama Barrow wolu. Bari ŋa i baa sele ɲiŋ bankoo kaŋ, moo kana chance dii i la, ali Noto Alliance. Niŋ ntelu maŋ Congressoo ke, Fabakary baa butukuŋo te Congressoo ke la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Ntelu ye n na kodoolu dii Fabakary, a ye moolu la patiyo, a baa sele, a niŋ patiyo maŋ ke a taa ti. A APRC maŋ ke a taa ti. Ɲiŋ jahannama diŋo, Yaya Jammeh ɲinnu jankadiŋolu, i juuhuwolu kuu ɲiŋ bankoo kaŋ, i baa semeriŋolu. I la lasidi worowuloolu bee maŋ miŋ ke noo i ye, President Jammeh le ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu ye naa taroo taa, moolu be bataariŋ, n be n taroo taa la, n be a dii la ɲiŋ paariŋ jankadiŋo la, Fabakary. A ye moolu la patiyo taa, a taata a dii Adama Barrow baa butukuŋ. N ko, ali bee mu moo baa sere, ite Barrow, ite mee kalaŋo le, mee ke kuwo loŋ. I ye a loŋ ite le niŋ fenke felentiŋ. Modou Sabally. Modou Sabally, Yaya Jammeh le ye wolu bee karandi ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh kuu ɲiimaa le ke ali ye Gambiyanolu. Ɲiŋ bankoo fondinkelu karakiŋo bee karaŋ kendoo, President Jammeh la waatoo ate le ye a ke moo jamaa ye jaŋ. Scholarship la ate le ye i karandi university level to, ka i kini fo dulaalu to, ka kuwolu ke. Modou Sabally is very intelligent. Modou Sabally, i la Abubacarr Jawara, jankadiŋo miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ a bota daamiŋ. Ɲiŋ moo halakiriŋo ye sarakuleelu bee tookuyaa aniŋ Abubacarr Jawara. N ko i ko drogue dealer le mu, munku waafilaa le mu a ti. A ye kini container taa la, a naa feŋ nana bankoo kaŋ, container yeemanta moo maŋ a je. Muŋ ne la Modou Sabally maŋ right soto ka a fo a ye muŋ criminal le ti? Abubacarr Jawara ɲoŋ criminal ɲoŋ jaahili diŋo, ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ a maŋ soto. Ite Adama Barrow le ye a taa i ye a bambu. I ye i siŋo luwaa kaŋ, ali drogue dealerlu, ali be kuu jankadiŋ ke miŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, ite Barrow. Gambianolu they are suffering. I be bataariŋ. Ɲiŋ drogue dealerlu, i naata i bee dundi moolu la bankoo kaŋ. Abubacarr Jawara kini container dunta Gambia le. Drogue container miŋ jiita Gambia. Container jelu? Ŋa miŋ moyi drogue le miŋ jiita Gambia. Tono drogue miŋ jiita a lee. A munkoo lee. Ali jaahili diŋolu. Ali maŋ kuu miŋ na n na bankoo kaŋ, bankoo bee be suffering, moolu be kumboo la. Ali ye munku waafoo le londi n na bankoo kaŋ, ka Gambia ke munku center ti. N be a fo la Abubacarr Jawara jankadiŋo, Abubacarr Jawara, i faŋo baa butukuŋo, i liŋ ka kiloo tu ɲiŋ bankoo kaŋ. I faŋo tanta moolu la bankoo ti. Itelu Barrow, ite Barrow, ite mu jaahili baa le ti, ite Barrow, ite mu moo diŋ kurumba. Billahi wala Gambianolu, ali maŋ finti, ali Barrow kuŋo feteŋ. Ali ye a jankadiŋo fara moolu la bankoo, ali ye a kelendi. Ɲiŋ baa semeriŋo, ɲiŋ maŋ kuu ke moolu la bankoo kaŋ. Adama Barrow maŋ caapandem le ke moolu la bankoo kaŋ. Billahi wallahi tallahi ite mu jaahili baa le ti. I maŋ feŋ ke moolu la bankoo kaŋ, i naa drogue dealer naa feŋ na bankoo, Abubacarr Jawara jankadiŋo. From where? A bota muntoo le? Abubacarr Jawara, maa le mu a faa ti Gambia? Ali a la history fo n ye baŋ. Ŋa naa a fo a ye. A ye miŋ ne ke moolu la bankoo kaŋ, kaatu biriŋ Yaya be ɲiŋ bankoo kaŋ, m buka ɲiŋ moo jankadiŋolu tolu faŋ moyi n na bankoo kaŋ. Ɲiŋ drogue di munkulaa waafilaa. A ye container dundi jaŋ munkoo le, munku container jelu? Yem, moo maŋ a je. Ali ye container munkoo taa, ali ye a bee yaayindi bankoo kaŋ, ali be drogue dealer la moolu bala. Ite Barrow ka bo ite la ka taa fo i la minister, ali bee mu munku waafilaalu le ti. Ali ye wo baŋ jee koteŋ, a ka police stationolu taa ka i londi, a ka i yele Gambia kono, ka police stationolu loo. Abubacarr Jawara baa butukuŋo ka moolu la bankoo police stationolu loo dulaalu to. For what? Because of a la jankadiŋyaa, criminalyaa. A be criminalyaa miŋ na international be a fo la le. Moolu daalu le miŋ daa ti, moolu buloo le miŋ baloo, n se i baa wuri fo fanoo ye ke. Jankadiŋolu miŋ ti, because ite maŋ jaŋ, niŋ i maŋ moo seleŋo ti, bankoo te tiɲaa la, i baa butukuŋ. I ɲaa be ɲiŋ drug dealer la. I ye i suŋo loo i la kuriyaa kaŋ, i niŋ i bee kanta muŋ kuwaa fo la. Aniŋ moo faaɲaajewo. Ali bee alimanaatoolu niŋ moo jalambatulaalu niŋ jankadinkeelu. Ka moolu la moolu sacrifice Gambia doroŋ. Ali be wolu le daa to. Abubacar Jawara ye naa loo, a maŋ maru, a maŋ sila, a jankadiŋo a ye naa loo, a ko Modou Sabally. Wo le ye ate too fo, ate la wo kidi jankadiŋo miŋ, a ye kidoolu miŋ dundi naŋ moolu la bankoo kaŋ. Kidoolu yeemanta, moo moo ye kalaŋolu loŋ. A ye munkoo miŋ container miŋ dunta, munku container, i ka ate le daa baa kuwo bee kono, ali ite Adama Barrow. Moo maŋ munku container niŋ kuwolu je. Ale, drogoolu dunta mutoo le, moo maŋ a loŋ. Modou Sabally la ɲantoo la, aniŋ Modou Sabally dammaa maŋ fo, Gambia bee le wo ka diyaamoo ke ɲiŋ social media to. Niŋ miŋ maŋ a fo audio to, minnu be safeeroo ke la, wolu ye a safee, minnu be a fo la audio to, i ye a fo audio to. Moo bee ye a je, international ye a je miŋ be keeriŋ Gambia. News ye a fintindi. A la criminalyaa, duniyaa le ye a fo. Modou Sabally dammaa maŋ a fo, moo bee le ye a fo, aniŋ Modou Sabally la ɲantoo la a la criminalyaa fo. Aniŋ a ɲoŋ suŋo, aniŋ moo baataroo, ko ite Barrow. Ali bee criminal, ali bee drug dealer, ali bee moo faalaalu. Gambia diŋolu miŋ bee ka faa, ali ka i sacrifice. Niŋ moo hundred and something dindiŋo miŋ bee faata, n ko dindiŋ 300 ye a siilaa niŋ feŋ. Biriŋ atelu naa waatoo niŋ bankoo kaŋ dindiŋolu ka tu faali la doroŋ. Niŋ boori jawu miŋo bee ka boori jawolu dundi moolu la bankoo kaŋ pour ka dindiŋolu faa ka i sacrifice. Wo bee Abubacar Jawara daa be wo kuwo kono. Ite Adama Barrow daa be jee, kaatu Abubacar Jawara baa butukuŋo. A taata le a ye police stationolu yele. Poliisoolu la ɲaatonkoolu, IGP. Ite Ablaye Sanyang, i la luŋo bi naa niŋ bankoo kaŋ ne, billahi wallahi tele bee donna le. I la cuunoo la le. Ali bee jaahili, biriŋ wo police station, wo police officer doolu faŋo tondi. Wo doolu miŋ IGP doolu miŋ jani Ablaye Sanyang faŋ ka naa. Abubacar Jawara ye a kumaasi biriŋ wo waatoo le. A be police station yeloo la Gambia kono. A ka police stationolu loo Gambia kono pour muŋ na? Pour Gambianoolu ye a la kuriyaa ye siŋo loo a kaŋ. Gambia mansakundaa ka Abubacar Jawara la drug deal, a be munku waafoo miŋ na moolu la bankoo kaŋ, a ye kidi jawolu miŋ dundi moolu la bankoo kaŋ, ka sacrifice miŋ ke moolu la Gambia kono, i ka i siŋo loo a la kuriyaa kaŋ. Wo le naa a ka police stationolu taa ka a yele. Adama Barrow, how many billion miŋ ne dunta Gambia kono, fo ite maŋ police stationolu yele noo? Tundoo wo tundoo la police station, Adama Barrow, miŋ naa ite mansakundaa faŋ maŋ a yele i la kodoo la. Fo Abubacar Jawara jaahili diŋo. N ko a faa bota muntoo le, ali m maakoyi niŋ Abubacar Jawara. Ŋa naa niŋ baasele, niŋ moo haala kiriŋolu le ti. Gambianolu maŋ kayira soto niŋ koditiyolu be moolu la bankoo tiɲaa la. Ali ɲaa be koditi jankadiŋolu la minnu be drogue waafoo la na bankoo kaŋ. I ye sacrifice dundi moolu la bankoo kaŋ. Modou Sabally banku dintoo. Adama Barrow ye TRRC londi, ye Janneh Commission londi. N ko ye criminalolu bee taata jee le. Minnu ye wuliyaa fo, i ko i ka kaŋo laa Yaya Jammeh kaŋ. Bari moo wo moo, kumoo moo ka domo daa, a ka lamoyi le. Kumoo moo ka domo, a ka lamoyi le. Moo maŋ stupid jaŋ. Miŋ mu wuliyaa kumoo ti, aniŋ miŋ mu kuma kendoo ti, moo bee ye a loŋ ne. Minnu fota President Jammeh moo bo jee. Janneh Commission minnu siita jee kuwolu dundu ɲoo kono. Fo niŋ Sabally dammaa le dookuwo ke Yaya Jammeh la mansakundaa to. Sidi Njie wolu miŋ be niŋ Tangara wolu niŋ moo koteŋolu, i ye i bee naa fee i la mansakundaa to, niŋ moo koteŋolu miŋ be ye kuri jee. I be i la jaahiliyaa la moo la bankoo kaŋ. Fo i la wuluuɲaa fisiyaata Modou Sabally. Because ite Adama Barrow, i mu jaahiloo ti number one, i maŋ karaŋ. Janguloo, jonguloo, bari i mu haasidoolu ti, i mu moo kurumbaalu ti, i mu toolee jankadiŋolu ti. Because i mu toolee miŋ ti, i ka i faŋ ke toolee ti, i maŋ ke toolee ti, i mu moo kurumbaalu ti, i mu jankadiŋ baalu ti. I ye moolu la bankoo tiɲaa baake le. Billahi wallahi tallahi, ite Adama Barrow, niŋ a jooraŋo be n bulu, a feŋo be n bulu, bii te laa la niŋ Gambia kono. I swear to Muhammad. Nte le foloo be i bondi la niŋ bankoo kaŋ. Atelu mu moo kurumbaalu ti. Modou Sabally la karaŋo, President Jammeh le niŋ Gambia fondinkee karikiŋo bee Gambia schooloo to. Most the time, Gambia fondinkee three quarter bee, Yaya Jammeh ye i maakoyi scholarship to a la mansakundaa waatoo. A ye Gambia dindiŋ jamaa le karandi. Yaya Jammeh Gambia dindiŋ, hani minnu be diaspora jaŋ, doolu ka agency. Three quarter of them, a ye i karandi le. Doolu naata scholarship wolu la jaŋ. Doolu ye kuu jamaa soto a la waatoo le. Ite maŋ kuu ke Gambian diŋolu ye. Modou Sabally wolu karanta Yaya Jammeh waatoo le, wo le ye a smartta, i intelligenta, a karanta ti le, a smartta, i la député buŋo bee, i la niŋ mansakundaa bee, Modou Sabally la karanta le ti. Dindiŋo niŋ smartta la intelligenta. Ali jaahili diŋo. Niŋ nuŋ kandee ye a baa ye forcé, Modou Sabally niŋ i ye a je a bota APRC, Fabakary jankadiŋo loŋ. A niŋ a la tiimoo moolu bee, i bee jankadiŋ. Because miŋ ne keta, Modou Sabally be APRC le kono. Biriŋ ali ye a stop, ali ka ate dookuwo ke mansakundaa to, APRC le ɲanta a faasaa la. A tara wo time Fabakary jankadiŋo, ntelu maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ. A ko haa, itelu mu opposition with different ne ti. A tara baa butukuŋo. Moolu la kodoo a be domo la jaŋ. A be a la baasemeyaa la moolu la bankoo kaŋ. Fabakary la kodoo, niŋ ali maŋ mala, ali maŋ taa nuŋ to, ali ye jankadiŋolu fara i la suwolu kono. North Alliance, ali finti, Gambiyanolu finti nuŋ ka i solimaalu kuntu. Baawo itelu le ka Barrow sembentu, ye Barrow miŋ jankadiŋyaa miŋ ke moolu la bankoo kaŋ. Fabakary, wo le ye a tinna Modou Sabally taata UDP. Fabakary, wo le ye Modou Sabally ɲaki, i jaakilidiŋolu, forodiŋ te ti. N ko, i jankadiŋolu, i entire lasi, niŋ ŋa Nunu Bah ne history be i tuutuu la Gambia. Moo jankadiŋolu miŋ ye a loŋ ko i na bankoo tiɲaa, i ko moo te diyaamu la, moo kana feŋ fo, niŋ miŋ diyaamuta saayiŋ i be ite arrest la. Ali be a butu ko, ali naa England jaŋ, ŋa England bankoo bula ali juu huwo kono. A ye kuma paw. Fabakary ye naa, naa Modou Sabally naji. Because Modou Sabally, itelu ko wo te dookuwo ke la Barrow la mansa, Barrow ko a te dookuu ke la jee. Fabakary instead ye tee siti, moolu ye keloo ke Modou Sabally ye, ŋa a meŋ soo ka a tandi Barrow la ko ntelu la baa futuuta i baa ti. I maŋ wo ke de, bari itelu mu baa futuu balidiŋ, i baalu maŋ futuu wo le ye a tinna. Niŋ ali baa niŋ ali la history liŋ, billahi wallahi tallahi doolu baalu faŋ ka malu wo le la. Nte nuŋ be taarikoo, n be feŋ fo la ate le, Gambia niŋ, Gambia worldwide maŋ ali tuutuu. Moo ne taa ali jaakilidiŋolu, ŋa n na kodoolu dii ali la. Nte aniŋ niŋ ali loota Gambia, niŋ ali be taa kiitiyo la, kaatu ŋa n na kodoolu dii i la, Fabakary. Nte la risitoo bee fele n bulu jaŋ. Ka a fo ti ka fo la risitoo bee fele n bulu jaŋ. Nte maŋ ke puuca ti de. Nte niŋ n na risitoo, n na everything bee le, n fanaŋ niŋ n na lawyer. Ŋa a muta jaŋ be deeriŋ. I ka miŋ fo ko niŋ n naata Gambia, n si i samba kiitiyo la, n na kodoo ye a sende, wo le ye a tinna n ka i baa wuri, fo tiloo ye boyi. Luŋ wo luŋ, kaatu i ye n nene le, i ye n na brainoo manipulate, i ye n na intelligent manipulate, i ye n landi i faŋo la, wuliyaa la, i ko moolu ye i laa i la, kaatu i be Yaya Jammeh le kaŋ, ntelu believe te i la wo la, ko i be Yaya le kaŋ, Yaya le ye i sindi jee, i ŋaniyo be wo le. I ye wuliyaa fo n ye, i be kaŋ la Ala, i be kaŋ la kii la, ite Fabakary jaahilidiŋo. I ye sii, i ko moolu te i baa wuri la. I ye moolu fewo la, i ye moolu la kodoo domo, i taata patiyo miŋ ko APRC, i baa futuubalidiŋ, i jankadiŋo, i taa moolu la patiyo ɲiŋ ka i ye a dii niŋ baa semeriŋo la, Adama Barrow. Miŋ ye Gambia bankoo bee toora, a ye bankoo bee halaki, a ye bankoo bee kasaara, a ye Gambia diŋo bee toora. Feŋ wo feŋ maŋ balafaa Gambia, wo to i baa maŋ futuu wo bankoo kaŋ. Gambia be ɲiŋ problemoo miŋ kono, moolu be kumboo la, Marcel to, ali baa butu ko, moolu la bankoo bee tiɲaata, aniŋ ali baalu faŋo be kumboo la, i la suwolu kono, kaatu i ka taa Marcel le to. I diŋolu ka, moolu ka taa Marcel to, ali diŋolu le ka taa Marcel to. Ali baarimusoolu, ali la everything bee ka taa Marcel to. Bari ali baa butu, ali jankadiŋ kesoolu. Ali ka kodoo miŋ buusi Barrow buloo kono, ali ye wolu muta ali buloo kono, ali ye a bula ali la poosoo kono. Baa semeriŋolu, ali ye bankoo bee tiɲaa. Biriŋ a ko Modou Sabally te dookuwo ke la. Billahi wallahi Fabakary, biriŋ kunuŋ ko, biriŋ ŋa i la kuwo juubee niŋ North Alliance, niŋ feŋko miŋ be keeriŋ. Ŋa ɲiŋ kayitoo juubee ko Adam, i ko Alieu Momodou Njie ka a ma ɲiŋ kayitoo je. Billahi wallahi Fabakary, n lafita feŋ jinji bari a tara m be busy riŋ. N lafita taarikoo boyi le kaŋ ne. Biriŋ i bi taa fo generation wo ali jaŋ. Billahi wallahi tallahi kelu le Gambia, kelu te ɲiŋ bankoo kaŋ baŋ. Sometimes I get sick. Ɲiŋ baa jankadiŋolu be moolu la bankoo ye a bee tiɲaa. Biriŋ Alieu Momodou naka, Barrow ko Modou Sabally te dookuwo ke la ɲiŋ mansakundaa to. Fabakary jaahiloo, a tara ye a fo biriŋ 2017. Fabakary ka kodoo taa Barrow bulu, ntelu maŋ a loŋ. Yaya bota bankoo kaŋ doroŋ Fabakary jankadiŋo. A taata Barrow yaa, a ka Ousainou Darboe le bayi. Ɲiŋ naŋ Gambia diŋ kuruŋo ti a bayi. Ate le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa, a be i la palaasoo le nooma. Niŋ Barrow, i maŋ ɲiŋ bayi, n te APRC je la. Kaatu nte le APRC faamaa ti. Babili Mansa m be a betray la, ŋa APRC dii i la. Fabakary, i baa butukuŋo. Fabakary, billahi wallahi tallahi, Ayatul Kursi horomoo kaŋ. N ka Mansa Tallaa miŋ batu, Fabakary, if I see you, kidoo be n bulu, m be i buŋ na kidoo la. Billahi wallahi tallahi, ŋa Alkuraanoo kali. Niŋ ŋa i muta Gambia, m be i buŋ na kidoo la. M be i siŋolu bee le kati la. N te i faa la de. Bari m be i siŋo kati la, i siŋ fuloo m be i kati la, i daa ŋa a buŋ, i daa ye jenke. Because i daa ye wuliyaa fo baake le Tombong Jatta. You are big motherfucker. Niŋ ali ye a korosi bii, ŋa Bayitullahi Junior la audio moyi. A ko a be finti la bii, a la bii fintoo a te a bayi la. A ko i taata a ɲini a hee, fo Kafuta. I be a ɲini kaŋ dulaa le to. Bari a la fintoo a te a bayi la. Anduŋ kidi te a bulu, feŋ te a bulu, a la ɲantoo loŋ. A ye loo mbedoo kono, a ko, a ye loo Banjul, a ko Barrow ye jii. Bankoo fondinkee bee ɲanta finti la i bula Bayitullahi Junior nooma. I ko Barrow ye jii. N ko, ali be siiriŋ ɲiŋ Gambia diyaamoo la, bankoo be koleyaariŋ, bankoo be koleyaariŋ, ali be woosii la, Gambiyanolu be woosii la, Gambiyanolu ali woosiita le, Gambiyanolu ali be woosii la, ali be kumboo la, ali be diyaamoo la, bankoo la koleyaa la. Ali finti mbedoo kono. Ali finti mbedoo kono, ŋa ɲiŋ jankadiŋo jinjiŋ naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka ɲiŋ motherfucker diŋolu. Ɲinnu maŋ moolu nafaa feŋ na, sanafa bi diŋ. Ɲinnu ye bankoo tiɲaa, ali be siiriŋ suwolu kono. Ŋa Bayitullahi Junior moyi, a ko a be finti la mbedoo kono. A be taa la Banjul, Barrow ye jii. Aniŋ kidi maŋ te a la, niŋ feŋ maŋ te a la, ali bula a nooma. Moolu ye finti ɲiŋ jankadiŋo le bondi naŋ bankoo kaŋ. Gambia niŋ ali maŋ keloo wulindi Adama Barrow kamma, a te soŋ na jii, ali buutee le. Ali Ibu te Mankanaasoo diwolu le, Mankanaasoo. Fafenkoo lem baŋ, leemaaroolu, ali leemaaroolu ɲini. Abubakar Jawara, ali ye a je bankoo daa wo daa ali te a nooma. Ali Ibu te ye i buŋ i la kurutoolu kono. Fabakary ka a kari ali la de. A be daa wo daa niŋ Barrow be bayindi daa wo daa, Fabakary ye laa a nooma. A niŋ a la groupe, Ali Ibu te ye i buŋ i la kurutoolu kono. Bayitullah Junior ko a be finti la. A ko a ye finti, a te a bayi la. Bari a niŋ kidi maŋ taa finti, a niŋ jooraŋ maŋ finti. A la ɲantoo loŋ citizen yaa, bankoo le koleyaata. A la ɲantoo loŋ puru Barrow ye jii, a ye wo fo a ye. Bari bankoo moolu, ali finti beloo kono, niŋ jankadiŋolu ye jii n na bankoo kaŋ, ali ka moolu, n ko, billahi wallahi tallahi, a be kuwo miŋ kono. Tubaabudunkoolu niŋ a mete be sii la le ŋa ali jiibee. N ko, tubaabudunkoolu be sii la le ka ali jiibee de. Kuwo miŋ be keriŋ bankoo kaŋ, niŋ a meta, tubaabudunkoolu be sii la le ye ali jiibee. Ali be labaŋ na buu domoolu la de. Buwo. Bankoo be daamiŋ, a be situation miŋ to, kaatu moo miŋ bee ka woosii Gambia, moo bee, ite wo moolu bee la problemoo solve la noo. Moo miŋ ka woosii is too much. So, tubaabudunkoolu te ali bee la problemoo solve la noo de. I be i miira la i be i la family daaɲini na domandiŋo miŋ na. I be moolu fanaŋ so la, aniŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ ke i la family member ti, i la friends wo kuu doolu. Niŋ a meta ite i be ke la noo kaatu bankoo le expensive ta. Bankoo le over expensive ta. Daaɲiniŋo expensive ta baake Gambia le. Problemoo be siyaariŋ ali kunto, ali be woosii la, ali be kumboo la. Ali finti bedoo kono, how many billion dollars le dunta Gambia? Biriŋ niŋ sii waatoo aniŋ saayiŋ tiimaa. Billion jelu ko miŋ dunta Gambia? Gambia diŋo bee si million soto noo le. Gambia diŋo bee si million soto noo i la account to le. A si Gambia diŋo bee maakoyi noo wo la le. Wo ye company le ye miŋ Gambia diŋolu ka dookuwo ke ka i joo. Fondinkeelu ka moolu joo. Aniŋ koridaa koridaa kono a ɲanta every month ka moolu joo. Kaatu how many billion ko le dunta Gambia kono? Billioŋolu. N bee ye a moyi jaŋ, tubaaboolu ye miŋ fo. I ye how many million ne dundi Gambia? Euro la, dollar la. I ko niŋ i ye a faliŋ, how many billion dollars lom? A ko dooyaa bee domo a niŋ a la mansakundaa. A ye bankoo bee tiɲaa. A ye Gambia bee le tiɲaa. Gambia be kumboo la, ali be kumboo la, ali be woosii la. Ali la situation be ɲaamiŋ is terrible. Bayitullah Junior ko a be finti la, ali finti a nooma. A ko, a niŋ kidi maŋ finti, a niŋ feŋ maŋ finti, a la ɲantoo loŋ, Adama Barrow ye jiiniŋ bankoo kaŋ. Woto bankoo diŋ kendoo bee ɲanta finti la a nooma le. Gambia is suffering. Gambianoolu, ali finti bedoo kono. Gambianoolu, ali finti bedoo kono. Ala te jii la ali ye. Ala ye miŋ dii ali la kunuŋ, ali ye a duŋ ɲoo to, Ala ka ali jiibee le, fo ali ye a ke taa. Ala maŋ miŋ duŋ ɲoo to, niŋ atelu ko ali be a duŋ ɲoo to, ali be a bondi la ɲoo to le. Ali finti bedoo kono. Ali ye ɲiŋ jaahiloo bondi jee. Ali finti bedoo kono. Ali finti. Niŋ ali maŋ finti bedoo kono, niŋ solimaalu be siiriŋ niŋ bedoo, mansa. No, nte, sometimes, a ka ke n fee le ko Gambia duŋ, atelu duŋ. Oh my God. Ke, nte, Senegal, nte niŋ wolu lom. Ali niŋ Facebook o be kaŋ jee le. Sonko la feŋolu, n ka wolu le siyaa, niŋ Sonko wolu, because atelu be drama kuyi miŋ na, drama problem miŋ na niŋ bankoo kaŋ, Gambia bankoo kaŋ. Ali ko ali te finti bankoo kaŋ, ŋa niŋ solimaalu jinji. No. Bayitullah Junior he naa, a ko a be finti la bii. Gambia diŋo bee ɲanta finti la a nooma le. Bankoo diŋ kendoo bee me, Adama Barrow niŋ Bayitullah Junior maa. I ka kuu le kurukuru ɲiŋ bankoo kaŋ i maŋ miŋ loŋ. A la ɲantoo la a fo i ye jii. A be diyaamu la ko i ye jii. A la ɲantoo la a ye wo fo. Ite le naata doo i ko democracy. Billahi wallahi tallahi 2017. Moo wo moo ye i la wo video le jiibee. Ka naa fo 18 kaŋ. I wulu kesewo. I ka miŋ fo i daa la ko, it's a democracy country. Everybody, whatever you want to say, you can say it. I ko Gambia maŋ freedom o soto Yaya Jammeh waatoo. Democracy waatoo, ite la bankoo keta jaahili cracy. Democracy waatoo, i la bankoo keta criminal cracy. I la bankoo keta jeene cracy. I la bankoo keta moo faa cracy. Ite naa waatoo niŋ saayiŋ teema, Gambia keta wuliyaa cracy. Gambia keta caga cracy. Gambia keta moo faa cracy. I la mansakundaa keta caga company ti. Porn kafoo, i la mansakundaa le wo loŋ niŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow, i ye diinoo buruka, i ye Christianity faŋo burukata le. Diinoo taata le zero, a be taa kaŋ a be 50 something ne saayiŋ. Ite sii waatoo niŋ saayiŋ te democracy, Gambia diŋ jelu le faata? Democracy, atelu le ye chemicalolu dundi naŋ bankoo kaŋ, ka dindiŋolu faa, ka dindiŋolu taa ka moolu taa ka i faa. Bankoo moolu le, ali finti ŋa niŋ baa semeriŋolu jinji, ali finti bedoo kono. Gambia la freedom, Gambia ŋa fight ke, Adama Barrow ye jii jee, kaatu a ye Gambia dindiŋolu le faa, Gambia history nene maŋ miŋ ke. A nene maŋ soto. Yaya Jammeh waatoo moo nene maŋ ɲiŋ moyi. India jaŋ, sama saatee tondi. Wolu miŋ ko aniŋ wo booroo faŋo, moo maŋ ɲaŋ na miŋ na India kono. Indianolu faŋo ye wo baŋ daamiŋ to, ali taata wolu le taa. Abubakar Jawara, ali bee le daa bi jee niŋ mansaku. Criminal 419, motherfucker diŋolu, moo maŋ ali kalaŋolu loŋ. Ali ye wolu dundi, ali ka Gambianolu sacrifice, ka Gambia diŋolu faa. Dindiŋolu be faa la doroŋ, dindiŋolu le ka faa. Wo le ye a tinna ite la mansayaa puru a ye yiriwaa. Adama Barrow, ite ka moolu la dindiŋolu le faa chemicaloo la. Ka chemical jawoo taa ka i nuwo bee kuntu. Ka nuwolu taa ka i kuntu, dindiŋolu be a fo la ko, haa, fenkoo le be i la, kikinde le be i la, fenkoo le be i la, ka i konoolu soo, ka dindiŋolu konoo soo niŋ lopitaanoo to. I be ke i sumunaa la, i ka wandi diŋolu faa. Dindiŋo miŋ faata ɲiŋ kokolaa, dindiŋ 300 niŋ feŋ sii le. Biriŋ ɲiŋ booroo duŋ waatoo ɲiŋ bankoo kaŋ, it's too much. Dindiŋ jamaa le faata, doolu maŋ taa lopitaanoo faŋo to. Doolu bi jee, diŋolu baloo ka feŋ ke le, i kandi doroŋ i faa. Ɲiŋ booroo le ye i faa, ka i nuwolu kuntu. I be siiriŋ bankoo kaŋ. I maŋ taa Samata Samba Mile 2. I maŋ Samata Samba Mile 2. I ko i ka taa Modou Sabally le taa, ali ka taa problemoo dii wolu la. Modou Sabally ye muŋ ne ke? Ite le mansakundaa be mu criminal mansaku ko international bee ite le criminal ye a fo. International bee be ali la drogue dii la fo la. I maŋ kuu noo, ite maŋ suŋolu niŋ jaahiloolu. I faŋo keta jaahili diŋo ti. Ite le foloo ɲanta taa la Mile 2. Président ye taa Mile 2. Kumandaŋolu ye bula nuŋ, fenkoolu ye bula nuŋ. Niŋ moolu bee bula nuŋ Mile 2. Adama Barrow, i foloo ɲanta moolu sabaŋ na Mile 2. Jamaa le ɲanta taa la ite ye Mile 2? Baawo i ko Samata te taa la, woto ite le ɲanta taa la nuŋ Mile 2. Billahi wala Barrow feeyaa bula ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ Gambia bankoo le barakata i ye faa ti. A barakata i ye baa ti. Gambianolu they are suffering. Yaya Jammeh ye kuu kendoolu ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye Gambianolu maakoyi baake le. A ye Gambianolu maakoyi, a ye kuu kendoo kuu kendoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, i baa seŋeriŋo i ye a tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko ite maŋ Gambianolu muta feŋ ti. I la musoo niŋ i la dimbaalu koolaa, aniŋ ɲiŋ jaahili diŋolu miŋ be i bala, rimba papa kafoo, caga kafoo ɲiŋ. N maŋ bala ali la cagayaa la, bari luŋ be sii la ali la caga bandeeroo, ali be a loŋ na a kunta ɲiŋ bankoo kaŋ. Samata maŋ taa Mile 2. Ite maŋ taa Mile 2. I ko Modou Sabally, ali ka naa problemoo dii wolu la. Puru muŋ na? Ite le, ite Barrow, i faa maŋ baraka de. Barrow, Gambianolu ye miŋ bee soto, Ala ye miŋ bee dii Gambia, Barrow ite ye a bee tiɲaa. Barrow, i tirimbaliyaata le. Barrow ɲoŋ diŋ kuruŋo. Ate Afrika la history kono. Barrow, Barrow ite mu 419 diŋo le ti. Barrow, Barrow ye Gambianolu toora, Barrow ye Gambianolu, Barrow Gambianolu. Gambianolu bari ali, Gambia, billahi wallahi tallahi Gambia. Ali be nimisa la le. Niŋ ali maŋ soŋ finti la m bedoo kono, luŋ be sii la, ali be nimisa la le. Billahi wallahi, ali be kuu ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali be a ke la teŋ ne. Abubakar Jawara, ali te bee noo moyi la suwolu kono. Moo kana kana. Billahi wallahi tallahi, ali ye i kelendi. Keloo ye wuli. Fo ate le maŋ a fo freedom of speech. Freedom of, ya, ka taa moolu arrest le suwolu kono saayiŋ. A ko niŋ moo wo moo diyaamuta Gambia saayiŋ a ka taa i arrest le. A ye jiipi wo le ka taa moolu kama. Ablaye Sanyang, i la luŋo bi naa la le. Ali maŋ naa ali bee sola siimaa la, n ko le duwaa, ali bee. Niŋ ali jaahiloolu be dii la ɲiŋ bankoo kaŋ luŋ miŋ na, ali Mansa Tallaa ye ɲaa seedeyandi wo la. Ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be a loŋ na le ko jaŋ Gambia diŋ kendoolu, Gambia diŋ fooroolu miŋ ye Gambia soto haati la. Ali ŋa taa, wo luŋo bi naa la le. Ite Ablaye Sanyang, ite bambaŋ moo arrestoo la de. Ite bambaŋ. A ye ite londi wo daa le to, ite be IGP daa miŋ to, puru ka taa moolu arrest, ko moo wo moo diyaamuta saayiŋ Gambia ka taa i arrest le. Haa, a ye wo le hewal. I ka taa i arrest le. Baytullahi Junior be finti la m bedoo kono, ite Ablaye Sanyang. I la paaraalu i ka i koteŋ taa moolu arrest. Bari i ka kuu miŋ kurukuru ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I maŋ taa Mile 2 i ye taa sii jee. I la luŋolu bi naa la le. N ko i la family ɲaa be i la le. I teeroolu ɲaa be i la, i ka buloo kosi i ye. I ɲaa be bankoo la a be tiɲaariŋ. Bari i maŋ mayini, ite be miŋ bula kaŋ i la poosoo kono. Aniŋ i be jeemoo miŋ play kaŋ Gambia. We know it. Wo le ye a tinna i ka taa moolu arrest i la suwolu kono. I ko moo maŋ ɲaŋ na feŋ fo la Barrow ye. Criminalyaa miŋ ali be a kaŋ, ali ko moo kana diyaamu. Baytullahi Junior naa be finti la. Gambia naa finti m bedoo kono, ali Baytullahi Junior, ali naa finti. Ali finti, kidi te a bulu, feŋ te a bulu. A ko puru Barrow ye jii, ali finti, ali ye a fo Barrow ye jii. A ye jii. Gambia ali bo siiriŋ. Gambia ali be nimisa la, Gambia ali bo siiriŋ. Tiɲaaroo keta, ka fo ti ka fo. M batu ŋa n na audio daŋ jaŋ. Billahi wallahi Gambia. A bala faa le warata, ali la kuwo faŋo is very sad. Nte maŋ a loŋ fo keelu bi jee le, fo keelu ti jee. M maŋ a loŋ bankoo keelu le, m maŋ a je de. Fo i bi jee baŋ fo i ti jee, fo musoolu le maa le bi jee. I don't know. Bari Fabakary Tombong Jatta, niŋ i ko a be alliance fenkoolu ke la, congress ko ntelu te a ke la, ali ŋa keloo wulindi. Fabakary, a ye foɲo congress la, wo ntelu fanaŋ ŋa n foɲo. M be ke duuti duuti. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, Fabakary tanta APRC ti. N ka miŋ fo ali ye, wallahi seedeyaa la. Wallahi seedeyaa la Balu Umi. Balu, a maŋ Malayika la tisoo sii. Wallahi. Fabakary te nteŋ APRC ti. Wallahi, tallahi. Mansa tallahi fula ye seedeyandoo ke a la. Fabakary Umi. A te nteŋ APRC ti. Billahi wallahi tallahi n ko. Ala ka juloo duŋ a ka a joo le. A te nteŋ APRC ti. Ali ŋa finti m belu, billahi wallahi sometimes. Nte maŋ a loŋ. Ala maa ko, keeli, manaŋ keeli. Bari tiɲaaroo keta. Bankoo moolu be woosi la, moolu be kumboo la. Fabakary te nteŋ APRC ti, Malayikoo, Ala fele ye tisoo, Umi tisoondi. N ka a seedeyaa la. Seedeyaa la, bless you. Seedeyaa la. Bless you. Seedeyaa la. Saayiŋ ali tuloo, Ala ye jela ye seedeyandoo ke a la. A ye tukuri sooro mu kaŋ. Fabakary kuŋo be daamiŋ, kuŋo ye tara jee. Fabakary kuŋo be daamiŋ, Noto Alliance, ali ŋa fataroo taa ŋa n tee siti. Joloo ye taa ŋa n tee siti, joloo. Niŋ n maŋ joloo soto, ali ŋa fataroolu taa ŋa n siti ɲoo bala. Ŋa n tee siti ɲoo bala, Jamra bere fayoo niŋ Safa niŋ Marwa boroo, janniŋ a be naa niŋ bankoo kaŋ. Janniŋ n bi taa la yamfaa la miŋ na, Fabakary kuŋo be daamiŋ, kuŋo ye tara jee doroŋ. Jamra bere fayoo, Safa niŋ Marwa boroo, miŋ na, janniŋ layoŋ bi taa faa la wo to. Tomboŋ Jaata kuŋo daamiŋ, aniŋ Adama Barrow. Tomboŋ Jaata kuŋo be daamiŋ doroŋ. Criminalolu, no. No, diyaamu, billahi. Sometimes, n ka jaakali le faŋo. Ŋa Gambia tu nuŋ ɲaamiŋ, biriŋ 2014. Niŋ Gambia bankoo be ɲaa, niŋ bii i ye naa Gambia je. Niŋ Facebookolu to, i ye videolu jiibee, i ye Gambianolu jiibee kumboolu ɲaa, i ye Gambianolu keeɲaa jiibee. I ka salaamu le. I ka a fo le, Allahu akbar. Tiɲaaroo keta. Fabakary kana kana de. Noto Alliance, ali ali tee siti. Ŋa keloo wulindi Nunu kamma. Nunu, niŋ i ko n te Congressoo ke la, i fanaŋ ka naa ke. Kuu fula ye ke. Niŋ i ko n te Congressoo ke la, a fanaŋ ka naa ke. No, ali kana tara siiriŋ Gambianolu, ali be siiriŋ, ali be dream. Oh my God. Ŋa na audio janjaŋ, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. Billahi wallahi tallahi, Fabakary. Fabakary Tombong Jatta. Tombong, tiɲaaroo keta. Tombong, ite. Billahi wallahi tallahi, maŋ bee so la siimaa la niŋ ite. I labaŋo niŋ bankoo kaŋ, moolu bee be a je la. Ite, ali n ka, Noto, m batu ŋa na kumoo doo jaŋ. Big motherfucker baa le mu i ti. I ye moolu la niyo kuyandi niŋ bankoo kaŋ. Ite jaahili diŋ. Mody Sabally ka taa ka wo fo, i maŋ soŋ loo la Mody Sabally. Wo le Mody Sabally samba UDP. Muŋ ne ye a tinna a te taa UDP? Muŋ ne ye a tinna a te taa UDP? UDP nkoolu le loota, i be loo kaŋ hay. No matter what. A niŋ differentolu tarata kunna a niŋ i teema. Banku diŋo le mu a ti, a fanaŋ ye a je a bi taa patiyo miŋ to. Baawo i be patiyo miŋ kono, wolu maŋ lafi i la, wolu criminalyaata le. Wolu niŋ mansakundaa le denta ɲoo la, mansa miŋ ye a loŋ ko i ye atelu faŋo kele jee. Adama Barrow le maŋ Yaya Jammeh kele niŋ bankoo kaŋ. Coalition mansakundaa mu jamaa le ti. Even though UDP le ye a sindi jee, i maŋ a je a ye wolu bee bayi jee. A ye wolu bayi le ko. Wolu maŋ semboo faŋo soto a ti jee. A ye a tandi le ko a be i bee jamfaa la. Ite naa naa i ɲaa ye wo je. Biriŋ 2017 i ye a fo niŋ ka kodoo taa Barrow bulu. Niŋ baa semberiŋolu. Ka naa ka moolu fo wo naa. Biriŋ i ye wo je, Mody Sabally ye wo je. A je ko ɲinnu te kele ke la. Ɲinnu ka a fo le ko opposition be different. Jamaa nene ɲaa wo moyi. Hani Sénégal buka wo ke. I ko opposition miŋ mu ite ti different, i tarata mansa agency la. Sir Dawda Kairaba Jallow, niŋ i ye a je PPP destroyta. N ko PPP maŋ dookuu le ke Gambia. PPP niŋ APRC te kiliŋ na noo. Fabakary, i baa butukuŋo. PPP niŋ APRC te kiliŋ na noo. Ali ye n na fontuloo ye nene a moyi moolu la. Wo be ali kono le. A maarii niŋ a ye ɲiŋ audio moyi, a be a fo la tooɲaa le mu. A ye n kumandi jaŋ. Biriŋ ali be ɲiŋ jankadiyaa la, solimaayaa. Kaatu ali bee mu solimaalu le ti. Ka moolu la patiyo taa, atelu mu solimaalu le ti. A ye n kumandi jaŋ, n bariŋ wo fanaŋ diyaamuta doroŋ. A be diyaamu ka kaŋ ɲaamiŋ, a ka PPP le fo. Jawara be ɲiŋ bula, Barrow be ɲiŋ bula la, a ye see naŋ. Ko Jawara fanaŋ taata nuŋ, a naata naŋ, wo maŋ ke ka a be a bula la, a ye see naŋ. Haa, janko doroŋ ŋa Barrow fenke, because UDP, wo le mu i la main headache ti. UDP nkoolu, UDP nkoolu, UDP nkoolu, UDP nkoolu. Ali baa semberiŋo le, ali baa ali maŋ futuu. Fo UDP dammaa le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Bari biriŋ ali be moolu jamfaa la, ali ka UDP kumoolu doroŋ ne fo. Baroo miŋ n ko, Ousainou Darboe fo bayi banta, n ko, hani Ousainou mu miŋ ne ti, Baroo ye a yitandi a la ko nte le mu presidentoo ti jaŋ, ŋa i bayi n na patiyo to, ŋa i bayi n na mansakundaa to. Ousainou ye miŋ na noo jee? UDP felenti bii i be ɲiŋ diyaamoo miŋ bee le to, i be wuuri la i faŋo, i be diyaamu la, aniŋ itelu le ye a sindi jee. Bari a ye a yitandi le ko jaŋ, n be ali bayi la banta le. Sako ite miŋ maŋ i la kartee dii a la. 2016, ite maŋ kartee dii Baroo la, ite Fabakary, i maŋ a dii a la. Niŋ i ko i ye a dii a la, i ye i wuluu. Kaatu i maŋ tara kuwaa sonoo to. I be Yaya Jammeh le nooma. Bari biriŋ i borita yaa, i maŋ a fo a ye ko 2016 ŋa kartee dii a la le de. Baroo maŋ wo fo de. Bari a ko i ka a ye le ko, Ousainou Darboe bayi, n be APRC. Ite mu jaahili diŋ. Biriŋ wo time, 2017, ite be Baroo la kodoo domo la. Ntelu be wuuri la jaŋ, moolu be wuuri la jaŋ, moolu ye i defend. I diŋolu bee juwolu be sorondiŋ. I diŋolu bee, i juu huwolu be sorondiŋ. Minnu be diaspora wo, minnu be Gambia wo, i la family jamaa le ka i faasaa. I jankadiŋolu bee daa be sorondiŋ. Haa? Moolu le buka loo ite ye. Ite jaahili diŋo. Niŋ Baroo ye kodi billion dii i la, wo mu i la haajoo le ti, a domo. Bari moolu patiyo bula. Muŋ ne mu ite la problemoo ti? Noto Alliance, ali ŋa keloo wulindi de. Ali ŋa kele. N na congressoo ye ke nii, wo Fabakary naa. Fabakary kuŋo be daamiŋ, ko n be jee, billahi wallahi tallahi, ali ŋa keloo wulindi Nunu kamma. Ali kana chance dii ɲiŋ Fabakary jaahiloo. Niŋ Alieu Momodou Njie ye kuwolu dundi ɲoo kono, a ko a maŋ n na kayitoolu je. Kayitoo butata IEC yaa, ko ate maŋ a je. Woto Fabakary fanaŋ te congressoo ke la. Ali ŋa ɲiŋ kuu fuloo muta ɲiŋ bankoo kaŋ. Keloo ye ke. N ko, UDP nene ye ɲiŋ ke jaŋ ne. I la congress doo le mu, i ye kele baa le ke jee. Because wo congressoo fanaŋ moolu le loota. Wo moolu Baroo ye wolu le sukusuku pour que UDP ke fula ti. Pour que UDP ke fula ti. Ali i lamoyi de. Wo crime jumaa le maŋ wo kalamuta jaŋ? UDP nkoolu taata congress doo ye keloo ke jee. I ye i bee bayi. Minnu niŋ Adama Barrow la idea mu, i taata Barrow yaa, bari i la parti ye a muta i bulu le. Ali ŋa keloo ke. Niŋ n maŋ keloo wulindi Nunu kamma niŋ bankoo kaŋ, n be maslaha miŋ na, a te ke la noo, ali ŋa kele. Billahi wallahi taala niŋ Nunu ye kele. I la congress dulaa faŋo a jarita, niŋ i ko ntelu te congressoo ke la, Fabakary fanaŋ kana a ke. Haa, kaatu Fabakary baa semeriŋo, a baa tenteŋ kafoo APRC ti. Niŋ n na a la sidi 70 bee jankadiŋolu fara. A ye naa miŋ na, a ye naa a ye moolu neenee jee, a ye moolu 419 jee, a ye moolu la patiyo taa. A ka Yaya Jammeh tuwo le bondi a la patiyo bala. Ka taa koo dii niŋ baa taroo la Adama Barrow la. Puru muŋ na? Adama Barrow ye niŋ bankoo bee kasara, a ye bankoo bee destroy. Gambia bee be niŋ suffering miŋ bee kono bii. Barrow be siiriŋ a la State House, a be kodi buŋ baa la. Aniŋ niŋ drogue dealer baa semeriŋolu miŋ be niŋ bankoo kaŋ, niŋ kodi tiyolu karikiŋo bee be munkuwaafoolu. I ye munkuwaafoolu le kumaasi Gambia. Aniŋ dindiŋolu ka i sacrifice niŋ bankoo kaŋ. Kaatu hadamadiŋo miŋ ka faa niŋ bankoo kaŋ tiloo, aniŋ munkoo miŋ be dundi niŋ bankoo kaŋ bii tiloo la Gambia kono. Biriŋ Nunu sii waatoo niŋ saayiŋ nte Gambia be halakiriŋo le. Gambia halakita le doroŋ. Fabakary ka a maŋ wo maayi. Ka Yaya Jammeh le pati seneŋo. Biriŋ i be kidoo taa la, niŋ baa butukuŋo be laariŋ a la buŋo kono. Wolu be kidoo taa la, i taata ka bankoo bondi dinkoo kono. Sir Dawda Kairaba Jawara PPP, niŋ i ye a je a be faa la, miŋ ye a tinna a be faa la, sanji 31, Sir Dawda wolu maŋ dookuwo ke Gambia. I la waatoo, yiriwaa be keriŋ duniyaa kono, kodoolu be barakariŋ, duniyaa maŋ advance. Bari wo taamoo Gambia si a ke noo le ko Singapore. A si Gambia dadaa noo le ko Singapore be ɲaamiŋ. Tenduŋ aniŋ Yaya Jammeh wolu jani bi naa la. Moolu be a je la Gambia be tara la standard miŋ kono. Bari Jawara wolu maŋ a ke. PPP wolu ye a ke mumbaayoo ti. I ye kodi domoolu le siyandi. I ye sunkutoolu le samba tubaaboo, i ye kuwolu ke. Ŋa wolu le moyi PPP jamaanoo. Moolu ka a fo. I ye ceeboo le ke baake. Ceebulaalu le mu. Itelu maŋ bankoo dookuu. Fuwaaroolu be halakiriŋ, i be bataariŋ. PPP jamaanoo. Because fuwaaroo maŋ sembe soto niŋ bankoo kaŋ in those days. So, PPP sanji 31, Ala ye mansayaa dii ite la, i maŋ soŋ ka dookuu ke Gambia. Wo le Ala ye a bondi i bulu a dii Babil Mansa la. Biriŋ wo naata naa, Ala ko a ye ko, Ala ko Gambia, niŋ n na be ali bondi la kuu kono, nte la mansayaa koolaa. Ala taa koolaa nte. Nte la mansayaa, n na be ali maakoyi la. Nte le be semboo dii la, nte le be kaatanoo dii la, nte le be a so la londoo la, nte le be kuwo bee ke la a ye n na mansayaa kaŋ, puru a ye ali maakoyi. Kaatu a ŋaniyo seneyaata le, moo kendoo le, ŋa a tunkandi Gambia la kuwolu la. A naata naa a ye Gambia loolu maakoyi. Babil Mansa ye miŋ ke Gambia, Sir Dawda wo nteŋ. Fo Yaya Jammeh too te faa la noo Gambia. Hani bii Yaya Jammeh too le be darajariŋ Gambia. Yaya Jammeh daraja te Adama Barrow ti. A daraja te moo wo moo ti niŋ bankoo kaŋ. Billahi wallahi tallahi. Ala ye wo le dohal. A la mansayaa maŋ baŋ de. Ali ye tapaleyaa miŋ ke ka bankoo 419, wo le niŋ problemoo bee naa fee Gambia kuŋo to. Bari moolu la ɲantoo le ye diyaamu. Moolu la ɲantoo le, right le ye diyaamu. So PPP niŋ APRC maŋ kiliŋ. Ka a fo ko ka PPP mansa APRC, puru APRC ye destroy. A te destroy noo, Fabakary, i baa butukuŋolu be destroy la. Anduŋ wo destroy ta le already. So ntelu la APRC, Babili Mansa la taa mu wo ti. Congressoo, ali m bee ye wuli, North Alliance bee, m bee ye wuli ŋa finti m bedoo kono. N ko niŋ m maŋ maama niŋ bankoo kaŋ, niŋ Adama Barrow baa butukuŋo taa moolu respect la. Nunu mu jankadindiŋolu le ti. Doomi 419-olu niŋ Ba Sembeŋ, nunu le ŋa wolu batandi le, sometimes. Billahi wala Fabakary Tombong Jatta. Niŋ a kidoo be m bulu a sembe, aniŋ m be moolu kili la, i ye siŋo bee kati wo bankoo kaŋ, i jaahilidiŋ. I ye moolu toora baake le. Ite maŋ moolu la parti ɲiŋ kari, miŋ be taa dii la niŋ Ba Sembeŋo la. Barrow miŋ be bankoo bee tiɲaa kaŋ, Gambia bee be suffering. N ko aniŋ n tuta n faŋo ye, n maŋ taa dulaa to, Fabakary, ntelu be kele kuu le ti niŋ bankoo kaŋ. Teŋ ite faŋo ye duuɲaa soto. Bii i ye naa niŋ parliamentoo to, i juwo be feteŋ na jee, pac, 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 feŋ te, i niŋ moolu be sonka la. I niŋ députélu be sonka la, i niŋ députélu be, i maŋ respect soto niŋ député buŋo kono. I be niŋ keebaayaa miŋ na, i be bukoo kanji kele ke ɲaa loo a kaŋ ko moo miŋ maŋ kendeyaa. Because i ɲaalu bee destroy ta le saayiŋ. I daalu be jiyoo la, i ɲaa be jiyoo la. A maŋ tee ke kuu ti, a ko m bari ka tee ke Speaker of House ti doroŋ, i ka taa wuuri jee, juwo ka fara jee. A ye i londi wo le palaasoo to. Ite la kuwolu be ɲaamiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite jaahilidiŋ. Ka moolu la partiyo, entire APRC taa, i ko i ka wo tiɲaandi. I maŋ a tiɲaa noo, i jankadiŋo kono. Still koteŋ, i ko moolu la kayitoo miŋ ŋa a samba Alieu Momodou Njie yaa. Famata Jakumpa bee kesoo. Ali ka ali taa naŋ koteŋ, caga kesoo. Ali ye taa wo samba, ali ye taa Alieu Momodou Njie yaa. A ka feŋo yele, wo feŋo yele ni wo paari. Because Famata Jakumpa wolu mu international cagoolu le ti. International koko miŋ na cagoolu, Gambia la history kono a nene maŋ soto, a ɲoŋ cagoolu te cagoo te keeriŋ. Billahi wala te mini kara wolu le faŋo fisiyaata. Kalaŋ be doo kono, nuŋ mu international cagoolu le ti. Moo wo moo i naa see la. Biriŋ Araaboolu la bankoolu kaŋ, fo dulaa to Asia, fo Middle East, fo dulaa South, nunu ka taa bankoo bee le to, ka flight joo ka taa cagayaa la dulaa to, i naa i sii niŋ Famata Jakumpa. Aniŋ i ye a ɲaa je, i se a loŋ moo seneŋo nteŋ. A la baloo bee ka a loŋ ko nooroo te a bala. Billahi wallahi tallahi, a baloo bee mu kosoo le ti. Fabakary, atelu baloo bee mu kosoo le ti. Nooroo te ali bala. Billahi wallahi tallahi. Ali la kafoo bee nooroo te ali bala. Nooroo kiliŋ ne te atelu bala. Niŋ moolu ye ali jiibee ka a loŋ ne ko atelu maŋ ke moo seneŋ ti. A naa ne, Fabakary. Woto ite niŋ Babili Mansa maŋ kiliŋ. Ite wuludiŋo niŋ. Doomi 419. I ye wo bee je fo i pareeta. I ko i ka naa sii, i ka bakunkuŋolu dondi Gambia, ka naa fo ko ite ka taa Congressoo la. Alieu Momodou Njie ɲanta wo fenkoo dii la atelu la, ntelu taa, a be a fo la fayi ko a maŋ wo je, a maŋ wo je. Because if itelu daa be a kuwo kooma, i niŋ Adama Barrow. N ko, North Alliance, ali ŋa wuli ŋa nte. Niŋ m maŋ Congressoo ke, Tombong Jatta fanaŋ, i kana a ke. Ali ŋa keloo wuli, niŋ m maŋ keloo wuli niŋ keebaa rancaŋ jaahili cagoo ye. A te tenkuŋ na niŋ bankoo, niŋ m maŋ a soli, m maŋ a fara. A te tenkuŋ. Ɲiŋ mu moo kulubali baalu le ti, ɲiŋ mu keebaa rancaŋolu ti, woto dindiŋ rancaŋolu ŋa mayi la. Ali ŋa keloo wulindi kama niŋ bankoo kaŋ. Bankoo ye ke fula, kele baa ye ke Gambia. Adama Barrow, ite mu moo jaahili baa le ti. Billahi wallahi tallahi, doomi 419, doomi motherfucker le mu ite ti, ite Adama Barrow. Bari i be a loŋ na ko Gambia diŋolu le baraka te i ti. I ye a loŋ ite maŋ ke Gambia diŋ ti. Because niŋ i ye a je i be Gambianolu treat kaŋ teŋ, i niŋ Ba Semeriŋolu, ali bee maŋ ke Gambia diŋ ti. Ali kelaŋo, ali be wo loŋ na le. Baawo ite Gambianolu taa le ye i waafi. I ye Gambia bankoo waafi. I ye Gambia feŋo bee waafi. I be i la tilimbaliyaa la niŋ bankoo kaŋ. I la Abubakar Jawara wuludiŋo, Ba Semeriŋo. Modou Sabally Gambia diŋ too. Ka loo ka a fo wo ɲanta ate joo la $8 million la le. A bee ite Adama Barrow le daa be wo kuwo kooma. I niŋ i la NPP gayolu moo halakiriŋo, alitelu le daa be, because ɲiŋ ko Barrow, ite le daa be a kuwo kooma, i niŋ i la kafoo bee. Atelu le ko Abubakar Jawara ko, haa, i la business o, a wuludiŋ jankadiŋo, drug dealer, moo faalaa, a ye kidi container dundi moolu la Gambia, drug container dunta, moolu maŋ a je. A bee aniŋ ite le be drug dealer. Saayiŋ miŋ naata a maŋ ite samba kiitiyo la. A be Modou Sabally, a be a fo la a ɲanta a joo la 8 million na ɲaadii le. Niŋ ŋa a baa seme niŋ bankoo kaŋ, a baa tara Gambia bee finta a kamma. Niŋ a ye Modou Sabally, ali bee finta a kamma, ŋa keloo wulindi. N ko ali keloo le ke. Niŋ m maŋ keloo wulindi ɲinnu kamma, i te tenkuŋ na. Gambianolu, ali finta ŋa Barrow baa sele. Ali ŋa Barrow le baa sele. Tilimbaloo le mu a ti, niŋ mansa jaahiloolu ti. Billahi wallahi tallahi Barrow. He, billahi wallahi Gambia ali be kuu kono. Gambia ali be kuu kono, ali maŋ maamaŋ. Niŋ be tilimbaliyaa miŋ na, niŋ koditii baa beelu. Ali, billahi wallahi, sometimes n ka fika baalendiroo ke bari n ka, no, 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 n jusoo le, because n ka miira Gambianolu be suffering miŋ kono, Gambianolu be kumboo miŋ kono. Niŋ baa tarara m be diŋolu be siiriŋ be tilimbaliyaa la Gambianolu la luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, kuu kutoo la niŋ bankoo kaŋ. Billahi wallahi tallahi. I be siiriŋ ka maakoyi, i maŋ feŋ ke faŋ. I be ali ɲaa walla niŋ bankoo kaŋ, niŋ bankoo be tiɲaŋo miŋ be kono. Kelu be siiriŋ, ali be siiriŋ, ali be ŋunuŋunu la niŋ bedoolu kono. Ali be siiriŋ, ali be ŋunuŋunu la suwo kono. Kelu ali finti bedoo kono. Kelu ali finti bedoo kono. Bari tiɲaaroo keta. Ali finti moo le niŋ jankadiŋolu fara ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ moo dantaŋolu ye moolu la bankoo tiɲaa. Gambia. Modou Safo be ɲiŋ joo la ɲaadii le, 80 million dollars for what? Ɲiŋ baa seneriŋo, a ye bankoo bee ke drug deal ti, a Momodou fenke tondi faŋ. Abubacar Jawara ye Gambia bee ke munkoo ti? Abubacar Jawara ye kodi kini container dundi naŋ Gambia, container jelu? Moolu ko i ye meŋ je. Bari Gambia tiɲaaroo keta. Gambia noo, muŋ ne mu ali la problemoo ti Gambia? N nene maŋ ɲiŋ je Afrika la taarikoo kono. Fo Gambia. Gambia bari daa laata ali la le. Ɲiŋ bankoo be tiɲaa miŋ kono, ɲiŋ drug dealer li, ɲiŋ businessmanolu felentiŋ saayiŋ, munkoolu le waafi moolu la bankoo. I ka dindiŋolu sacrifice, i ka moolu sacrifice Gambia. Sacrifice buŋolu be looriŋ Gambia kono. Ɲiŋ criminalyaa niŋ ɲiŋ suuɲaaroo niŋ moo faa bee, ɲiŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Ali ka be sii la, ali be ali buloo laa la ɲoo kaŋ, ka Adama Barrow meebali jiibee wo ɲaama ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka Adama Barrow meebali jiibee. A ye ɲiŋ bankoo bee tiɲaa. Niŋ a ko Modou Saba, m be finti a kamma, ŋa seulement, Barrow seulement fara. N ko, billahi wallahi tallahi, Mansa Tallaahi. N ke kuu ti, n ko, n ke kidoolu dii n na ba, ŋa Barrow janka duŋ. Oh my God, oh my God. Bin Adama Barrow. Gambia noo, ali finti ŋa ɲiŋ janka. Abubacar Jawara kana kana la, be daa wo daa Gambia ali te a kamma. IGP, billahi wala niŋ i ye daa ke ɲiŋ keloo to, m be ali Ablaye Sanyang, i la ko, m be buutee ke la Gambia. Ali be a loŋ na ko ntelu le barakata ali ti. Moo fuurindinnu. 419 moolu, moo ali hakili bota muŋ to, lasidoo, ali waali, kooriyiŋolu, kooriŋolu. He! Subhanallahi. Koori ye a tiɲaa. Ablaye Sanyang duŋ, muŋ ne mu ali la problemoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, atelu? Kooriŋolu. Koori ye a tiɲaa, maa loŋ fo Siisee faa koori, ali maŋ ke jata. Siisee faa kooriŋolu le mu ali ti baŋ fo kunundiŋ kooriŋolu? I don't know. Abubacar Jawara ye ɲiŋ police stationolu miŋ yele Gambia. Biriŋ wo IGP doo fo ka naa ite kaŋ na. Ali ka a back drug deal la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali be munkoolu back la jaŋ, ali be koditiyolu back la munku waafoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali bee la luŋolu bi naa la IGP. Billahi wallahi tallahi. N ko mansadiŋo ka maa la ko mansadiŋo. Kooriŋolu la taarikoo, ali te a ɲininkaa baŋ? Ali te a real kooriŋolu la history ɲininkaa? Alitelu duŋ kunundiŋ kooriŋolu le ti baŋ fo Siisee faa kooriŋolu? Kaatu ntelu mu jata faa kooriŋolu le ti. Ali te a mansadiŋolu la history ɲininkaa? Ablaye Sanyang tiɲaaroo, ali ye a kele. Muŋ ne keeɲaa be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ teŋ, muŋ rimba papa kuwo be keriŋ, muŋ rancayaa le be keriŋ? Abubacar Jawara, Gambia noo, ali finti a kamma, ali ye a seulement fara. N ko, Abubacar Jawara duŋ ye Gambiyandiŋolu toora muŋ ne la? N ko Abubacar Jawara bota muŋ to le, ali m maakoyi. Bari saatee Gambia muŋ ne mu? Niŋ meŋ ne bankoo niŋ Abubacar Jawara moo kiliŋo ye Gambia bee dundi ɲoo. Abubacar Jawara, Abubacar Jawara, Abubacar Jawara. Niŋ kiliŋo, oh my God. Gambia na. I nene te Afrika niŋ banku doolu le mu, nte fele ɲiŋ jankadiŋolu ye seulement fintindi ɲiŋ bankoo kaŋ. I be ni pole fo ye buu. Ali be siiriŋ, ali ka miŋ ne sii. Abubacar Jawara kana kana moo la ɲiŋ Gambia kono. Fondinkeelu, ali finti. Ali finti m be doo kono ŋa seulement fara. Moolu be taata Abubacar Jawara la kulubaliyaa la de. IGP Ablaye Sanyang. He, bari Ablaye Sanyang ye tiɲaaroo ke le. Abubacar Jawara, ŋa meŋ ke a ye ɲiŋ police stationoo miŋ be yele ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ wo IGP doolu ka naa ite faŋo la. Last time ŋa a je le, i ye a la doo le bondi, ko maa loŋ fo saatee jamaa le faŋo, niŋ kombo saatee le mu. Wolu ko i be doŋolu la, police stationoo le yele jee. Bari Gambia, atelu, Gambia, keelu le, keelu. Oh my God, ŋa a miira musoolu le be wo saatee to. Oh, saatee bee mu musoolu le ti. Sometimes, no, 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 billahi wallahi tallahi. Abubacar Jawara kana kana moolu la. No, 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 no. Ka ali palaŋ fo a ye buu doroŋ. Ɲiŋ kuulombaliyaa miŋ be keriŋ n na bankoo kaŋ. Moolu jaakalita, moolu jomolita. Abubacar Jawara moo kiliŋo. Drug dealer le ka container dundi moolu, drug munku container a ye a dundi n na bankoo kaŋ. How many container munku? How many kidi container a ye miŋ dundi Gambia, moo maŋ feŋ je? Abubacar Jawara, bari IGP. Bari Barrow, Adama Barrow, ali ye tiɲaaroo ke. Atelu ye naa wo ke Gambiyandiŋolu la. Moolu maŋ right soto ye a fo ko criminal le mu ali ti. Ali ko Modou Sabally maŋ ɲaŋ na wo fo la. Modou Sabally maŋ ɲaŋ na a fo la criminal le Abubacar Jawara ti. A ko atelu business wo le tiɲaata, ka international ko criminal le mu a ti. Modou Sabally le ye wo laa a kaŋ. Wo ɲanta a joo la 8 million la, baa butu kuŋo. N ko Abubacar Jawara be daa wo daa, ali te a kamma. Adama Barrow, billahi, ali te Barrow fo ka bali a seulement fara. Ali ŋa i seulement fara. Jankadiŋolu, moo maŋ Nunu kalaŋ, Nunu ka moolu stress. Ali be kuu doo kono, Gambia la problemoo fo doroŋ, doroŋ, doroŋ. Billahi wallahi tallahi. Bari no, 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 tiiɲaaroo keta. Gambia keelu wolu le, keelu le, keelu. No, musoolu le be wo saatee to. I swear, I cannot understand. Billahi. N ka sawuŋ Senegal, Ousmane Sonko. N ka naa Senegal le, niŋ ali ye n welcome waati wo waati, a beteyaata. Haa, beteyaata, nte sawunta le. Baawo keelu te n na bankoo kaŋ. Ka Barrow seulement fara aniŋ Abubacar Jawara. I be Dawuda ye seulement, Fabakary ye laa kaŋ, sabanjaŋo ye a seulement teyi. I bee niŋ jankadiŋyaa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, Tombong Jatta, Noto Alliance, niŋ ali maŋ Fabakary guwana ka a juu huwo kono, a ye taa tenkuŋ na. Ali ŋa Nunu seulement le fete ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko Abubacar Jawara ka naa kana waayi. Gambianolu le. Abubacar Jawara daameŋ a kuŋo niŋ kuŋo. Criminalolu, 419, bakabondiŋolu. Bakabondiŋolu, motherfucker diŋolu. Mixi, fucking hell.